Nunas ica. Nunas ica. Nunas ngaran ngidih. Ica. Ica ngaran kedék. Men. Ngidih kedék kan Ida Betara iraga jak makejang patut dini makedékan. Ida dané sareng sami biar sing lucu bondrésé harus kedék. Nggih, nah nunas ica niki bulan itu dina nunas ica ya. Jani kedék lo bareng-bareng, satu, dua, tiga. Wéh, nu usah kedék kéto. Cara pidan usah kedék. Kéto sing. Jani serba ngirit. Maksudnya? Harus kedék. Ha. Besik kan kedék. Pidan ngencah cerit, cerit, cerit. Jani cerit gitu. Aja dah nak kéto apa sih? Uring lantas yadnya uring ulang tuh dina jani. Iring Ida dané sing sungsung nunas ica. Pang kéné Ida Betara dini namun jani senapan. Atur yadnya di bulan durung dina nu masih ajak tiang kedék. Pada tiang ungkas seperti sembana di jero ari perem kedék itu. Amenit kagak nyidang kedék. 1 bulan menambah umur. 2 menit kedék. 2 bulan menambah umur. 1 hari kedék. Rumah sakit Bangli. Mana 1 hari kedék. Dini perlu lagu. Yang itu sang marga pungkur carang bajra. Dini ada munyin gamelan. Ditu. Sekala sekala. Yang itu sang marga pungkur wéda mantra. Dini ada. Kening kidung kakawin ada. Yén ditu. Yén ditu sang marga pungkur ada kéné tu, kéné tu, kéné tu. Lah jani kéto. Ai, kenapa ditu misi kéné tu? Yén biasa kéto, biasa dah yén bunter. Ini raga pernah dini misi galiga. Kedua kemudian kekayaan itu adalah kekayaan Bali apa? Seni dan budaya. Hanya dua anaknya, seni dan budaya. Iring aja kan? Jaga. Tenang, tenang. Ya, seni budaya. Bungut, bungut si semut. Yén ci makiring igel, belah susut maluk suling, nah, kéto, ah. Sing gamah semut. Nyrecekih matan beliné. Ningalin adi majalan luas. Udi tombang tuara nyidayang, bibih jagat sing sida mamunyi. Mirip adi sing percaya. Dong, lain jelema né, jelema. Perlu beli bengong pedidi. Oh, suntik rabies. Mana rawan ngenehang adi, mogi rahayu pejalan adi. Sabat seken sabat, ngaling mumen ngaling, laga pesan adi lepas ngejani. Ada paknya dirinya. Sakit miwah sakit, enem kakak beliné kuda adi, sing rasayakan beli. Ngajak kurenan mekletit. Wih, wih. Apa né, Nek, neng? Si kenanyo, wih, iraga ngatur ngayah di ajeng né, tawang. Hah? Munyi jorok-jorok kéto. Dijane jorok, ada gending kéto, dor. Ngajak kurenan mekletit. Wih, ada gending kéto anak-anak bisa. Anak-anak bisa gending kéto. Nggih, betul. Yén dot-dot kan malu, yén tit-tit kamu bisa. Gending main gending. Oh, jorok. Aduh. Nying lah encah. Aja yén dot-dot kan. Dot. Meliang pianake lalian, nanging tusing nyidang, tiang tonden gajian. Dong ngajak kurenan ke salon, mara tiang buka, isi dompete gopaon. Ingin ke salon, ngajak kurenan lalian, meli pasenungan segan. Cing, ada munyi kletak-kletik, ada nak teremati, kilometer listrik. Ngis, dapat kita menangis, jalan-jalan megawe, motor sing isi lagi. Bangoang malu, kuwi tiang mabulehan, bisa kesampingan. Coba ya, kau bisa kesampingan. Aduh, aduh, pusing. Tiang nitih ulung, aduh, aduh, tiang tulung. Coba jangan kelokan. Asung pada tiang. Yang makasiang, ia murahan, 5% per bulan. Alunan orahan, sing bekelan mati, nanging sing kelar pipis, rasane cara mati. Widi-widi alunan, mati sing bekelan bukan, nanging sing kelar bukan. Kepisaga ngalih lempukan. Sang-sang ning lemone. Ah, coba kepisaga dajanan, yen nawang kurene dadi silih. Eh, kesenik, Cang. Artine beli nyampah, ini udah ini campah, beli. Adi campah. Artine beli awak-awak, nak lolo ini. Beli ini mau pengango, kan, tawang, Cang. Nah, sopan-sopan ini. Ayo, mau kebaya, mau kamu mesendang, ke pura, mesangul, ada mau, nak merung-merung kayu ke pura, beli. Otak beli yang punya jelek-jelek itu orang beli. Adi. Nya ada silih beli awak-awak gitu ini. Kijang dicorok, ada kena coba, tiang kepisaga dajanan, yen nawang kurene dadi silih, nak udiang di ini. Nak mayatnya. Mayatnya iraga penting ke tenaga istri-istri. Man. Dajan umah aja, mak istri-istri ajak silih, ajak ngayah. Sing diajak tralala trilili ya. Lah. Ci naik otak, ci jorok. Lah, ngomong dan bosing. Ah, ini mana lemah makan dengan ini zaman sepanjang kuda waktu lagi kala-kala apa sih mau perlu kecil lagi lagi. Siap. Siap. Boten di kuwi. Hidup, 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 lain kancing, lain. Aduh, linu tadi, linu. Jago masuk tepuk sing linu tuh nih. Nah, ya, Cang, kene setuju, Cang. Again. Ada nak mau munyi kene, ah, nak ngerenyet deh. Kami, ah. Yen ada nak ngerenyet kene, ingat ya, kan main dia rumah. Dadong cie. Tapi dah dia motor, kene dia motor ngerenyet. Keke. Cuma bahasa beremi di penyenang. Cedak wah, cedak bahasa luar sekali luar sementara itu kok penyakit nyuwun poi berusaha seorang yang ada. Motor kawat, magede buku buat kawat, mau baru besi. Teko, nari kabo-kabo ngabo, nari pereren-pereren, lalu duduk-duduk, nari sek-sek, nari kapal ngabo terpal, nari nunggu-nunggu, nari cemagi, sagi. Waduh. Aduh, bas liu to. Kita mantrane. Eh, memen cang jumah keto, sing motor. Engken ya. Ke sini cang motor, nih, Wayan. Ngomong ke balik motor, jumah apa, Bas? Nih, Wayan, mau kawat, mau balung besi, mau tak batu, gitu. Nah, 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 cocok. Keton, oh, keton. Cocok. Keton, tadi itu. Nah. Tadi. Woi. Cil. Hei. Ai, main, Cil, anggas saja lihat, Cil. Eh, bawa ngau, apa makasih? Eh. Nih, alit-alit nih nonton selat pako kertas putih, King. Isi di kertas tuh, kita ngedadinnya. Apa nih, Plek? Melang lajah anak alit-alit. Iya. Liak tuh jelek tuh. Nya orang liak jelek. Li. Wah, ada lemo keliru nih. Liak orang jelek, teman-teman orang aku. Liak orang jelek. Nawang unduk, liak itulah sebuah ilmu. Ilmu. Ilmu itu tidak ada yang jelek, tergantung nak nganggon. Ilmu putih bisa jelek, maksud nganggon. Kena sikit pengikir. Liak orang jelek. Nyén sing panak liak dini. Ih, ngawang, Ci. Iya, dah. Onyo aja panak liak. Kenapa né panak liak masih? Onyo aja panak liak, iya. Ampura niki Ida dané sareng sami sampun duka. Da pedih lu nak ketuntut, Cok. Ya, sing belah, ben cecek belah, nah, Cok. Cang bani tanggung jawab, kan, munyin cang. Onyang orang si panak liak. Apa karena bani cang orang Ida dané nonyo aja panak liak. Termasuk kamu ini jangan perlu ngaya, kamu para panak liak semua. Wih, itu ketuang panak. Apa karena cang sing dadi kamu kan? Eh, liak apa? Apa? Liak, liak. Liak. Li, lincaran. Ak, aksara. Lincaran aksara itu lewat tuh. Mana liak? Kéngkén. Lincaran aksara ke tengawan, sahabat Pak I nama Siwaya. Nama Siwaya. Tengébot atas sabaha iwasi namaya. Namaya. Onyon lincaran dasar ke sasaro to. Yé. Waduh, tadi peragan lo muani. Aksara, eh? Saro, tak saro to. Peragan lo muani. Liak. Liak. Lo muani mémé bapa. Mémé bapa. I mémé ngaba li. Ya apa? Apa itu? Ci macakik. Ci macakik. I mémé ngaba li, i bapa ngaba. Oh, salah. Aduh. Macangkik aja. I mémé ngaba li, i bapa ngaba a. Bin bidané mémé bapa nemuang li jak a to. Tenget gumi to sing dadi ojog. Dilarang keras ngojog nak ngeliak, oke? Bang, malu yang ngeliak, bo peragat, ikan ngeliak, lekat, li, cak. Jauh kan. Sombong saja cai, malu batek aksara, tawang ci liak aluh muani, beli munyin, tawang liak aluh muani. Munyin liak? Tahu. Ih, hebat sebenarnya. Gus, ini sakit aku pesek pesu petang sih, dah. Aget mirang munyin liak di bate. Né nawang cén munyin liak, lo liak muani. Au, né dingeh jadi nah. Coba munyin liak muani. Muani. Au. Aduh. Isi mado, ha? Misi di musuh caling. Nyampe pesu caling, pesu yéh kecil-kecil tuh. Muani tuh. Liak muani. Au. Nah, yén liak lo. Oh, iya. Wih, ningeh liak lo muani tuh. Oh, yes. Beda, bagus. Engkén. Tahu kamu dengan saya? Tahu. Siapa saya? Ah, tidak tahu. Aku dagang lalapan ayam. Ih. Nah, dari alih naskan lalap. Né cirin lemo sing apa nih sing nawang aturan, sing nawang etika. Bukan bisa. Cang takon beli agama apa beli? Agama Hindu. Apa madan Hindu? Apa madan Hindu? Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Yéh. Yéh. Yéh ngaran Tirta. Tirta. Tirta ngaran luas. Luas. Agama Hindu itu adalah agama tirta, agama yang luas. Jadi artinya agama Yéh. Agama Yéh. Benarnya luas di. Sing ada agama Hindu orang kafir haram sing ada. Betawa kecil. Iya, itu agama ini terima. Kemudian ada lalapan aja nguyutan. Tepuk ci. Ya, sing. Jangan, langsung main. Jangan dot beli nasi. Oh. Jangan dagang nasi beguling, dagang lalapan kan besik, nah luluh jak dua, jak tiga, jak dua. Kurang di belakangnya san pulas. Gosek tepuk, kurang pulas di duri. Maksudnya kan, kan. Cang kamu sudah dagang lalapannya bangun nih luh jak dua megarang, Mas, dada apa paha? Oh, benar, benar. Kan sautin. Kan. Biar dada, biar paha, yang penting kenyang. Bangun nih wani manting piring, gaplak. Apa kamu bilang? Ndak kenyang wareg, Mas, kata. Ada benah kan munyi. Oh, benah, Mas, dada apa paha? Dada boleh, paha boleh, yang penting perut saya kenyang. Yén perut, bau isi perut. Boleh, paha boleh, yang penting kenyang. Kalau dalam hati kan orang, lah hati itu, wai tiang mesiat, selek dengkle, ngang hati, buang beli nasi gitu. Pan? Angin ngangin udah seret, ada dagang pecel lele, lele aja. Itu bener sih. Aing bari sekemo. Lelen cang pecel. Hadir. Woi. Gelah kriana pate madu pati nawang. Usah tidak apa dia? Ayo benar. Ratu jadi medol. Ah, medel, medol, medel. Ada ngaten. I Ratu jagi medal. Gelah aya medal atur panjak apa rapi apa entah peselot ini. Atur panjak atur. Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Heeh. Ina amak semeton jari selapuan. Heeh. Sila selalu dulu. Sila pada berkeluaran bareng-bareng. Tampil sih. Heeh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi. Cing, naik. Oke. Oke. Good evening, ladies and salesmen. Woi. Bahasa Inggris. Nah, yang kedua salesman. Daerah pariwisata. Harus hadir, nah, munyi plé-plé nih. Yén pang bisa bahasa Inggris, dengar ya bahasa Inggris ya. Oke, ini apa dulu? Kéngkén. Oke. Oke. Good evening. Good evening. Ladies and gentlemen. Nice to meet you. Hah? I am glad to see you. Hah? I am proud because I can, but I'm not sympathy. Oh ya. I can. Nah, jadi zaman mula bahasa Inggris, saya non sympathy lumo. Iya. Yang penting kan penyampaian bagus. Ada lemu berarti ngomong. Anak-anak, Pak Lemu, bahasa Inggris, makena mula bahasa Inggris, ya. Pimpinan ngalih séla atau beli besik, ya. Ujang. Tambus timur pohonné. Tambus. Pada tambus, suba lebeng, dan kita panas-panas langsung, oh. Oke. Oh. Panas. Séla kebus orang Cina. Aja nih. Minasama. Minasama. Komang wa. Komang wa. Omenye kakarete orisides. Watashi-tachi wa akachan ni kara desu. Hai, hai, hai. Oh, hai, hai. Apa tuh? Bahasa Jepang. Cang ubuk Jepang. Oh, ya, kos, mabeli. Lot pohon mau buah dua. Orang tamu, nyam. Jukut sih, jukut tuh. Jukut, ngomong. Nah, tamu, nah, duak-duak, gua jadi perlu sih. Oh, iya, main pesan apa, anu, kadagang, celap ya. Harus bisa, deh, Pak. Tamu takon dia berapa satu? Ikura desu ka? Ikura desu ka? Ikura desu ka berapa satu? Oh, satu tak kasih murah, sataka. Oh. Bahasa Bali telan tuh. Tak kasih murah, sataka. Sang tawah aja, sang. Lebaka. Oh, ben tawah aja. Cak-caka. Nawah kan terus. Cing, orang tamu nih, cang dadong, cang jumah nih, bawah tuh doang bahasa Inggris. Ada sing gigi dong. Tahu tuh bawah nih gigi. Bahasa Jepang ya? Bahasa Jepang, cang busan nakon dong, cang mau kiring ayah ke senapan, boleh bang nasi dong, kok kacang. Aman? Eh, bahasa Jepang mau nyaut. Iya, ya. Nu ngaruh. Bahasa Jepang mau nyaut, nu ngaruh. Dong, boleh bang nasi dong. Eh, nu ngaruh. Nu ngaruh. Eh, bahasa saya. Kui kui ping. Kuang am. Ni hao ma. Siapa tuh? Secina. Geus nenek Cina di Kediri gitu sih. Iya. Hanya, walang, walang, wanya. Mulu dada terpaksa we angkuk-angkuk sendiri. Apa tuh maksudnya? Hanya, walang, walang, wanya. Barang-barang banyak. Mulu dada. Buruh tak ada. Terpaksa we angkuk-angkuk sendiri. Terpaksa we angkut-angkut sendiri, nangkuk-angkuk. Bunyi dia batil. Coba gede deh. Hati. Sampune bakring penangkilan. Bumi gonjang ganjing di Jawa ya lumpur panas kada belum burung di Bali akan burung kada belum. Yang ngelepuk ngomong. Bau dada dana mantri. Bala sami. Sang Gatot Kaca melali ke senapan sekamu yang sambal seru. Woi, gendeng barang nih. Nah, nah. Yuk mareng paseban. Sergap saha busanane. Sampun saya konabdap. Pawijilan Ida Sang Prabu Murben Bumi. Ye. Sampun galang kaki. Lanang istri sareng sami pacake sampun matangi. Munyin gedé semanguci ngulang undi. Sami pada nyunjung negara setia bakti ring pemimpin. Ya, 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 ya. Mangadung-adungang panjak jagaté bangsa. Mugi sida makaronan. Sekadan tunggal mamurti sami nyunjung Pancasila pasti jaya. Merah putih bendera. Ya. Mriki, mriki, Ayo. Siap. Gerak. Aja onyo, biong. Bila perlu entong begongan. Siap, biong ya onyo. Siap. Gerak. Dah bungut mah kebiong. Gamal sueng, sueng. Siap. Gerak. Pasti cing nguruk-nguruk. Bungut jen gamal gedé pasti gedé gitu. Ya. Ah, gedé. Do jadi gedé gitu. Ku tawang kan nanti. Siap. Gerak. Mau ate sing ngenyen, pang siap mara ya. Siap. Gerak. Nah, kanggo. Kepada Sang Saka Merah Putih, hormat, gerak. Mengeningkan cipta mulai. Woi. Mengeningkan cipta tuan malu lima. Aja. Anak-anak ada tempo ada nah. Ada tempo nah. Tuan. Langsung baris. Lihat baris yang benar ya. Ya. Oke. Anak-anak, lihat ya yang benar ya. Contoh. Inspektur upacara meninggal di lapangan. Masakan cang milu. Kuangkan. Cang nyingkat. Do singkat, lén singkat, bebaku tuh lén artinya. Harus disingkat. Jén kan. Anak-anak kuangkan ya. Jén konekan. Oke, dumun, dumun. Jén kan. Inspektur upacara kan meninggal di lapangan. Apa? Jadi malu jang kan di duri na jang. Busan orang cepok. Cepok jang kan di duri. Anak-anak di duri jang kan. Oh, di duri jang. Ya, cuman pokoknya. Biang, biang, biang. Inspektur upacara meninggal di lapangan kan? Kéngkén maksudné, Ustaz? Wah, jangkané, di alas kedaton, jangé. Yo, geng lah. Inspektur upacara meninggalkan lapangan. Hah, siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Bubar jalan kita aja kena. Ria siga makurahan. Nga a ya a e a e a a. Ria, yo. Bocok mula magagasan. Ini magagasan. Ya, ini sing kéné majalan bocok. Bocok cenik kan. Empat sidam teluang muni aganti. Iya, iya, ada saya. Munyin kedis di punyan kayu ini, Dewa Ratu. Bangki kumpuni aju bangga. Cocok, cocok, pencak Singaraja, suaraning satur ukur ning taru-taru. Ing kedis di carang kayuné saling sautin. Luar dicucuk bagi kedis, dulu kuat meden nyautin. Sinamian kanan marah. Ing kedis merak nyapu jagat likut ya nih. Pemari sudaning jagat. Nah, pang kéto. Paksi gending. Medal tuh, medal. Iya. Siap, medal, medal. Iya. Aye, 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 aye. Yo, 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 yo. Aye, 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 aye. Hai. Laksanane. Isi aye, aye. Ngastawa Sang Hyang Suksma. Luir wang sepatra tumipeng watur makapasan. Cara kedah pancingan. Ya. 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 Ah, lama. Mana? Mana, mana kanggo sendo? Ayo, Pak. Ada, wang, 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 wang. Again. Wang, wang. Oh, wang, wang. Oh, gitu. Kemarin kanggo. Main Cina aja. Ada kecil. Ada yang di pos kamling, Lur. Jangan, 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 jangan. Eh, ini kan lur, ini jelapet. Nggih. Pilas ini pilas. Ah. Widi Widana. Oi. Pilas. Pilas. Pimpin, pimpin. Sogok. Hai. Ada aja. Oh. Dah. Mon, mon, mon. Aduh. Ini, ini. Cong liang. Kéweh ngiring nak kéné. Bin inget, bin sing nak itu. Sugra banget. Inggih. Jar ayu nén malu. Inggih lah. Tagih ja nomor telepon penabuh né nah. Man? Demen cang gamel ja penabuh né. Ah, bin mani. Katen saja. Bin mani lén bin ada cara ja. Né ampun nah. Nah. Takon yo. Eh, pananang kena takon. Wih, itu dia nang kena. Ah, dong ya, Omar. Wih, itu takon, takon lu ketok. Kamu takut. Wih. Ah. Ini tadi jelema sih dah. Mungkin. Kenapa seni itu mahal? Kenapa seni itu mahal? Karena seni itu perkawinan antara jenyano, Man? Perasaan, perasaan, dan pemikiran, pemikiran, kemudian disertai dengan keluarnya dari mulut berupa kata-kata yang indah. Ah. Jadi yang sing so gitu, angkel perlu ada tajan, ah. Kadang ini jelek tajan tuh. Apa tajan tuh? Tajan tuh ngaran tajian. Tajian. Itu harus ada. Rin makarya kéné. Biar pindah ke suwun ada tabuh tajan tuh. Hah? Yang tahu bunga miwung saka mesian dia ngajak nyambung. Apa krana kena ada tajen? Nah, ada pemastun keris Majapahit. Keris Majapahit, eh? Koné. Cincin koné. Nyidang uli peplengko, terus ada tajen sing ada nyidang nyata tak keris to, nah. Ada lagi gedé, kan? Isiap terus nyata. Jadi cacak keris itu anggona taji. Iki siap terus anggona kalau ada dia tajian. Mengkelo-kelo dadi tajen. Oh. Ini kene tuh. Dia nandor sama sing joget. Sing tadi orang itu lemah mulu usah. Lemah usah. Mulu tuh nak nyajang-nyajang tuh. Oke, ini nyajang-nyajang mitik ini. Lu nak kayak mone-mone ini kawangnya nak main. Kawan tuh cakap. Halus sampai halus. Mone. Cak. Tuh, halus, nah, halus. Kan halus, ah, halus. Ya, halus. Halus, halus, halus. Sing dadi orang. Bengkok. Lemah bengkok. Lah, kuliah. Kuliah sih, kuliah. Boleh, ini di Serapan. Boleh, ini di Serapan, itu masih ya. Tidak ada aku masih ya. Mana main balok, Ci? Oh, kamu di dada main ngeter. Di dada. Lucut mangku pusar. Apa ada cerita? Apa ada cerita? Si jabo dongkang gedé-gedé. Jabo dongkang gedé-gedé di dadaan. Kadang patuh di masih di dada masih. Anak-anak kesel sih. Ada masih nih. Ada anak motor di lenang. Masih ada urip. Masih ada urip. Toleh nak ida dadi. Toleh ida dadi pendamping. Di Senapahan. Di Senapahan. Ini ada anak eling dadi nak Bali. Ini ada anak eling dadi nak Bali. Sadar dan menghargai seni Bali. Sadar dan menghargai seni Bali. Angkal tongos sing ini. Tongos sing ini. Sing lala ati. Sing lala ati. Yén dadi jelema. Yén dadi jelema. Sikut-sikut nang iba. Sikut-sikut nang awak dia. Dija benya. Dija benya. Dia patuh cara jumah. Dia patuh cara jumah. Ingat betul jumah. Ingat betul jumah. Lara rambut tebih, diapik jang ci. Orin, orin, orin. Lara rambut tebih, diapik jang ci. Ci makasut tumpuk, ci pulas. Ija cuman bajang gitu. Yén kadang ci raramo. Ini sekala. I bapa kasau, i mémé pertiwi, ngadang cai. I bapa duur, i mémé betén. Nah, terkejut. Mula ja bapa duur, mémé betén. Mémé bang duur, sing ngeliak ada. Lu masih kecil nggak bunyi? Seperti nggak bunyi, Ci. Kéné bener di jelema. Kéné bener di jelema. Ibe raman ciantak, Ci. Ibe raman ciantak, Ci. Laku raman ci. Laku raman ci. Cenik kan betel-betel. Cenik kan betel-betel. Iges si gelem. Iges si gelem. Mau main ci dong dong lewat. Cetek tadi semua gedé. Rerama entah. Lewat ketulah hidup. Ketulah hidup. Pun waktu di jelema. Mana aku aja dong DPR. Biar dokter Anus, Ci. Presiden, Ci. Biar reraman, Ci. Sing idang, Ci, malah. Lah, menepon, Ci. Biar rerama bisa nggak biar. Ci bisa nggak rerama? Ci bisa nggak rerama? Wis, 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 wis. Karena ngererama sih cara bubuhan. Rama kayak ini nggak bunyi. Yén lara rama. Yén lara rama. Hidup rama saya. Hidup rama saya. Hidup rama yang lihat. Hidup rama yang lihat. Beda mati rama. Sing sing nang opo kira. Nah, sing kita mengentas ya, kan? Mengentas ya, kan? Kita jeruji. Rama buen-buen ci. Mati rama ci. Mati rama ci. Maro ci ngeling. Maro ngeling. Biar naliu. Biar naliu. Liang ci sana lanyar. Udah. Liang sana lanyar. Liang ci sana lanyar. Nah, mati liang sana lanyar, kemudian nyalo. Oh, belum ini suarga aja ada apa? Suarga ada. Kalau kamu ingin mendapat kewibawaan, kalau kamu ingin mendapat kewibawaan, berbaktilah kepada ayah. Berbaktilah kepada ayah. Kalau kamu ingin mendapat rezeki, kalau kamu ingin mendapat rezeki, berbakti dan mohon restulah di kaki ibumu. Berbakti mohon restu di kaki ibumu. Tawang. Tawang. Jadi urip. Jadi urip. Ini udah di jelema. Ini udah di jelema. Kamu kurang disiplin. Kurang disiplin. Ci demen kentut di muka umum. Boleh. Urip ya. Ci demen kentut di muka umum. Boleh lah orang ci. Pekapang ci kentut di muka umum. Apa ci kentut di muka umum? Yang terus ci kentut di muka umum. Yang terus ci kentut di muka umum. Ganti kelantut ci pesu. Kelantut ci pesu. Beda takon ke ci panak ci. Beda takon ci panak ci. Kan sedang ci. Sudah betelah ci pesuang tut ci. Sudah betelah ci pesuang tut ci. Sing ci nulah nyentut dan ci mau. Jangan orang benar. Tuh, tuh. Nih, ya. Sing sajan ci nawang lah. Urip. Sing ci nawang lah. Urip. Ajak sebulih punya mah. Oh, datang. Sing sajan ci nawang lah. Dija ngigel nih. Dija ngigel nih. Gumi seni di Senapan. Gumi seni dini di Senapan. Onyang ngajiang seni namanya. Onyang ngajiang seni. Dini ci nyatuang entut. Dini ci nyatuang. Apa entut? Oh, entut, entut. Dini ci nyatuang entut. Cai cara babakan polih ci. Cai cara babakan polih. Pakidiang ci ada anggo awak ci sing ada. Pakidiang ci ada anggo awak ci sing ada. Cara bebedak ci. Cara bebedak ci. Nawang ci bebedak. Nawang ci bebedak. Adin bebeduk. Kalau kamu percaya dengan Tuhan, Ulin, kalau kamu percaya dengan Tuhan, kamu harus berbakti kepada Tuhan. Kamu harus berbakti kepada Tuhan. Satu, satu, ketuhanan yang Maha Esa. Cara barang bangkung nih. Ayo, padahal. Bu Acil. Kenyal nih. Acil, tolong aja, Acil. Nggih. Umum aja. Apa tuh? Kunci Vario. Oh, umum, umum. Misi. Bapak-bapak dan Ibu sekalian, para sahabat ané kolan dan saudara-saudara saya di Setapahan. Kalau ada yang hilangan kunci, misi mainan pipis bolong, pipis lenting mabolongan. Honda Vario kalau nggak salah niki nggih. Alih mai sodiange. Nebus, nebus. Iya. Nebus. Nebus. Dija kerja. Sira merasa kehilangan kunci seluk-seluk. Apa ada paling aja balik-balik kunci lu. Apa seluk-seluk dulu? Ah, tinggal alih mai. Ampun, kunci bapak nih seluk. Matur nembah. Déwa Ratu. Ayo, kengken, kengken. Arjo, Arjo mula kéto. Ngene, ngene deh. Ngene, ngene. Yo, kengken kan aneh, lu masih ngerti ulun nih. Arjo kan mula kéto adané drama tari misi gending. Yén ngeling magending, yén pedih magending, makejang magending Arjo. Oh, magending, makejang. Yé, jumah sana pergino Arjo nya. Tidak, tidak, tidak. Au, dajane kala. Kala. Delod liku. Dauhne condong, dangine limur. Gas dene umah galuh pun. Iya, lho. Weh, mulai pesu keleboh magending ya. Tulung, tulung umah tiang, pun. Enggal ludas umahne. Ludas. Ludas. Ludas to? Tau. Ye, limbur pesu. Oke. Ini limbur. Waduh, ke Dewa Ratu. Kira meduit. Umah nyén itu. Bangkit dulu. Pak Man, bang kunci Pak Man, kunci ragane kilang kunci. Kunci. Ayo. Ngejep ke kantong. Pasti hilang. Ah. Pesnya. Mayang dulu ya. Ah. Mesti meselung. Nah, gitu di jeluk beca. Ratu. Inggih. Perlu cokor ini. Inggih, Ratu. Titiang ngiring Ratu mapangajulan. Boya sangkaning tiang purun inggih Cokor Déwa. Titiang wantah nyujukin duaning Ratu sampun. Namun yadnya sampun puput. Kejawi nanging dia makin mengatur malih kidik niki. Mangda Ratu kena. Nah, mau cari. Sugra Ratu titiang ojah, pawacanan Ratu, Paman, parekan gelah. Titiang, titiang. Medal inggih nira matangi. Gawenan gelah medal, ada jadi Paman, aduh, di sarang, kaosan lah. Napi wénten Lendang kayun Ratu menang dados isi gumi gagah ring Madura. Sakéwanten éling i ratu. Patut. Sik Bhagawata duéné. Sukra dina ojah. Patut. Déwa Raden Madu, Déwa Nawang Yadnya, yén sing dadi ngangguang kayun. Inggih. Jadi astun liu Déwa madué jinah. Kéwanten antep ring Siwa kan Buddha né to, né penting mapan akasa pertiwi. Nyén né nglarang Siwa? Ida nglarang i ratu, nglarang Siwa Sidanta. Ané nglarang. Awinan perlu nak wénten ngundang, wénten nyenuk. Patut. Nika kabaos ané nglarang Buddha mangda rauh. Pang antep Siwa Buddha né ratu, i rai di tepi siring. Rai di ratu. Sampun katuran uleman. Nah, Siwa Sidanta ke bawah ke tepi siring. Kantun i ratu éling kata tawanan di hari. Kenapa kata Kita. Nah, éling i ratu. Éling i ratu. Kantun alit bener ketemu. Sampun mamargi ulemané mrika. Mémé sampun ring becingan. Ngiring, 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 taken cek, sek, sek, rai. Ngiring mamargi. Parekan tur mangiring. Para ulama. Ya. Panik ya. Wénten anak istri sareng kalih. Panik, kira tuan panik. Nggih, ngiring apa to mriko? Alah. Aduh, Déwa Ratu Agung, kapitaning manah titiang. Aduh. Napi? Ya, kenapa sayang? Apa napi Ida dané titiang? Kénak sareng sami. Mogi kena rahayu nggih. Usan mayadnya niki yang kudang bulan sampun ngatur ayah nggih. Ida dané titiang, suryan titiang, kuangin titiang wénten mriki ring senapan. Nggih. Nggih. Sané lanang-lanang punapi? Kenapa kok bengong atun titiang niki? Nggih. Nggih, salam nggih. Nggih, salam becikan nggih. Nggih, kaki di atas, tangan di bawah. Nggih. Napi? Kan ada nika nak tiang, nika truna-truna di belakang, orang titiang. Nggih. Nggih, Ngurah Krisna ya nika. Nggih, saking kénten banjar nika Senapan Kelod nggih. Saking Senapan Kelod, wénten nika di belakang nika kebetulan tiang ketemu sareng mantan tiangé. Nggih, ati Ngurah Kompo yang Nggih, nah tiang mantan ragané demen. Mantan demen sané cén rabéné. Nah, yakin rabéné nika. Aduh, oke. Kenalkan, ini madunya. Sané cén. Oh, salam napi nika? Haluskan semeton. Kaki di atas, tangan di bawah. Aye, aye, aye. Nggih, niku Ngurah Krisna lagaé nika. Mok, kita tiang kisi-kisi tiang mungkin besusan. Raga nak luh apa nak muani gitu. Tiang luh nika tugas, kita tiang. Adi gedé batun salak. Niki kan batun salak, niki batu akik, niki. Yati. Aduh, pang polih tiang matur nggih, ampura tiang ungkul-ungkul sareng sami nggih. Om Swastiastu. Kok semangat nggih? Rika déréng nika kan kadang agama Hindu nika. Sareng-sareng nggih, harus semangat. Sira ten kayun ucaran Om Swastiastu pada ngadep dalam ngentut lu bulan. Yang semangat nggih. Om Swastiastu. Ya, ini cantik ke genang apa? Oh. Aduh, adik nggih. Ngampura niki, adik-adik, udah pada sekolah? Udah kelas berapa? Oh, kelas 2 SMA. Aduh, niki kok ten nganggén udeng sareng bebotoh kalah niki. Kenapa, di mana udengnya? Di mana? Oh, mamanya bawa. Yang mana mamanya? Oh, yang sama adiknya. Oh, berapa saudara? Oh, Aji itu sareng ke pura? Ada? Oh, bilang sama Ajinya ya, ndak mau cari mama baru. Adik-adik, semua dapat uang tadi? Ada? Mau uang lagi nggak? Tapi mau nyanyi nggak? Nyanyi apa? Bang kecil. Masa belum? Sekarang enggak ya? Mau nyanyi apa? Lagu apa bisa? Meong nih. Apa mau nyanyi tuak tahu? Tahu lagu tuaknya? Hah? Hah? Napi? Nggih, suksma tugasnya. Anak alit-alit pinter iki, Adi. Iki hiburannya titiang, aduh, Déwa Ratu mental, bermental positif, sami, sami ramah-ramah nika. Tapi malih nika sané wau nika Ngurah Kompo. Baru ngadeg yang iki jajarin, mau Ruben teko. Ada Ruben yang nika Ruben rupanya bencong. Masa ngono juga yang nika bencong. Dan uningin tiang cewek, jet metik, jet metik joget montok kalau mekati, metiosan melih gedé, nggih. Ih, Mémé Ratu. Halo. Beli Komang niki nggih. Beli Komang masih ingat sama Mbok Gaib apa siapa lo? Masih ingat? Ini masa nih, Bang. Niki luar biasa itu tiangé penabuh duit tukang gubah niki saking luar negeri. Saking Belanda niki. Berat, landung, gawo. Bentuk sang itu di konser. Penapi nggih, ampunang duka nggih, iring tiang mabanjunan nggih, sareng sami nggih. Oh, tukang suling nggih, Ratu. Ganteng-ganteng tukang suling. Ternyata nak Jawa nyuling niki. Nggih, pesenné Bing Slamet. Bibih jebing sing idang ngok. Uli kelompok. Punan itu nggih. Nggih. Punan itu nggih. Ajak tiang maguyuan nggih. Nggih. Sira uning nyén wénten jodoh tiang kagét riki nyén tiang ten jamu milih malih jodoh ya. Sira uning nyén biar bagus yang penting sugih. Diastun madasar guyu. Tresna ané jalanin jani. Tiaping nyakitin anaké. Nak lekurenan beli. Mengkebangsa ngalih selah. Abang sing katika taruh. Jaga rasa yén tiang ngalah dan beli. Kita janji diraga. Rencana geluk tresnané, rencana geluk. Kerupuk dah dikasih bubur, tepuk tangan udah penaga. Aduh, sané cén, okana Ngurah Kungkung. Kita kami, sira pesanan Ngurah Bintil. Selamat nggih, tugas, aduh, ganteng sekali. Oh, ganteng sekali okan nggih. Sugra nggih, Bu Bian. Hah? Sira? Oh, Ngurah Radit. Oh. Yang mana? Oh, yang ini kakaknya. Oh, adi ganteng-ganteng mukané. Nggih. Aji nak makada di cleaning service kocap. Sangkal kénten ke kumis sesebat duk. Nah, kumis sampai keset gitu. Ampura menan dukanya dong nih. Selampar di bungut tiang sana. Aduh, luar biasa. Tiang ané kénten niki tukang kénten tapi tukang kamera. Kenapa Beli Gus kok nonyonya ayu aja dipandangin dari tadi? Aduh. Beli Gus nggak tahu ya, ini nyonyonya ayu tios sareng susun ibu-ibu. Bentuk bisa sama, nama beda, burungnya. Kalau ibu-ibu susunnya namanya Nokia. Nokia nongol ketat indah asli. Kalau nyonyonya ayu namanya Ericsson. Enak diraba isinya spon. Biasa nih. Ya, yang mau kekeh nyaluk kénten, oh, di belakang ngeret nyonyon di ayu, keret yang nyonyon di ayu dulu nah nyonyo. Ini ratu transmigrasi polong bok. Aduh. Aduh, Mémé Ratu, gati taning manah titiang nggih. Polih tiang malih tangkil ring Ida Dané sareng sami nggih. Ampurayang niki titiang dados panyeroan niki. Dados kénten niki ring punapi siring jagat Madura Pura ngiring niki kénten titiang niki sesuunan titiang bos titiang niki Gusti Ayu Rai. Yang dengan jegég bikin senapan di dini ngabo niki. Kalau kénten agak sedeng-sedengan deh niki kénten pengertian cuah cauh. Idup pacang kénten niki. Napi wasan niki aturin tiang medal ke jago. Yo. Ayu Siska Waryaningsih. Nah, yang kena kalau malam namanya Ayu Siska Waryaningsih. Yang lemah di Kacamata Tabanan di tukang parkir lah. Madé Gedé Sulendro Yaso. Mén Danu lah panak niku di Bandung. Ya. Ayo. Oh. Bung ajak ngayah nak kliut-kliut niki. Aduh, usan wénten napi dané, wénten jajo kotak niku telung ingko ada juang niki. Ayo, munyang-munyang niki kénten jajan di dané celepah yuk di tas katanya. Eh, cang mani ngidih tulungan mandur vaksin beli jajo. Amat ganu niki tuh. Ya. Ayo. Nah, lo kénten, ya, cekek lo kénten. Aduh, mau kikan tuh 3 jam tengah. Ya. Sira niki. Aduh, tawang tiang niki. Pasti nak uli kupuh niki di alas keraton niki. Wéh, do uyut. Ida dané suruh koné nak mayadnya di senapan. Itu macam-macam. Nanya nih. Oh. Sawat keluar nih. Wéh, nanya nih, nanya nih. Nggih, Ratu. Sabar nggih. Nggih, hati-hati niki, teka-tekaan jantung nggih. Nggih, niki Déwan Grubug medal nggih. Iya. Ayo. Gelis-gelis medal kecabut. Niki ida dané Surya Kuangen pada ampun pedampiak niki di bencingan. Durus tuh, durus tuh. Dija niki, kénten niki wénten jangkrik niki. Menang, menang. Misi sing calonarang niki. Kan yang madi mulih. Yuk. Durus yuk, gelis-gelis yuk, pesuang ibu yuk. Iya. Ajak senadi adang-adang tolih nak ke belakang genangnya. Ah, ini kalau muspat abangnya. Nak sira niki kira kenyang bungut niki. Kenyang bungut, kenyang bungut jenangnya. Bungut nyaranya kenyang, bungut nyaranya kenyang. Wénten maksudnya. Tak kenyang, ini kenyang ya. Dereng dulu. Ah, jatolin ke belakang. Anu muspat, sedadi adeng-adeng, kita kan pakai kan lumayan main kantor ayah. Emang caranya, saya mesti muspat, jenangnya pecah cabutnya nah. Jenang, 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 jenang. Bangsir kan jenang ya. Habis orang dirimu ya, nggak boleh pelan-pelan gitu kata orang ayah. Tumben kan kata orang ayah main lagi ke senapan tau. Ayo tuh ampunan duka tuh, iwang dia tuh. Cuaca dia matur ampura tuh. Rai. Ya. Énggalin orang cang pesu, Rai. Sampun napi? Cang uyah aja brondong di belakang. Sira nguyah tuh. Nih, sebelah kiri cang nonyi. Oh. Tinggal apa orang ah? Napi ta? Domnya, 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 domnya. Mau ingat ya, Murah Krisna, tuli gisi-gisi. Ah, nenek enak. Ani kumes, ani kumes tipis, ani ganteng, ani selem, nenek enak nyi. Eh, nika wasta Murah Kompol. Ini ada anak? Murah Kompol. Tuh, boleh tuni. Ah, jaket nyonyon, jaket tarangat nyi. Kedanan mati lu. Adi menék tuun nyonyon mok, mok, gitu. Ngurah Krisna lén kisi-kisi dengar dia. Bilang apa Ngurah Krisnanya? Sing lo bencong, sing lo bencong. Nah, iya, jangan ngomong gitu, malu. Gelis-gelis tuh, gelis-gelis tuh pesuang ibu tuh. Eh, Derai. Iya, tuh. Dija ngaturang ayah né. Iki di Senapan. Ani alus, nah, matur di Surya kuangen pada dini banjar Senapahan ngaturang ayah. Lah, ati tawangi. Cingan apa dampiak ida dané alit-alit tukang linggih jero mangku di karuan, di belakang yang nyet linggih nénéna. Sira. Ih, mangku ganteng gitu loh. Yakti sampun tertata rapi niki ida dané titiang malinggih tuh. Jelas, Senapahan gitu loh. Tepuk tangannya mana? Sami-sami tuh. Istri-istri mererot, ani beling-beling sami di malu. Nah, mula di malu, teleklek di duri, duri apa ya ada anak beling. Jadi duri kena anu hilang beling. Beling. Ada naik. Gelis-gelis medal tuh. Yang kemenangan udah siap. Sampun sayaga titiang tuh, toya penembak sampun ubur pirato sampun jangkep. Oh, apa ben, apa ben, huruf kajang dia jenangnya. Ubur pirato kadang watang lah nénéna. Derai. Tiang tuh. Derai. Tiang tuh. I love you pokoknya. Sareng sira. Radé Ngepet. Sira tuh. Radé Ngepet. Iya, tepuk tangan buat penabuhnya. Derai, tolih sebelah kanannya. Tuh, tukang kantil ané ganteng, kacamata putih, tuh, nah. Tuh, adané Radé Ngepet. Ada di kan tunangan ini, hehe, jenangnya. Iya. Loncat indah liku. Adik sayang, adik ganteng. Bunyi, bunyi, bunyi. Dojak Radé Ngepet. Mantap kali jenik né milu niki. Apa orang tabang? Apa orang tabang? Wah, bang kok, wah, bang kok, wah, bang kok. Tolih nyi bapak kecalangan di ganteng tuh nang klotot ana. Sira nih. Gedéné gitu nyi. Do artinya pekedék pekenyung nunas pes apa nana? Nunas pes Nunas ica. Nunas ica. Ah, jani mu ané kalih tawangi. Cingak pedampiak melinggih, swastiastu nak lingsir taler. Swastiastu jero mangku yang di pojok jenggotnya. Di pojok pecalangan di ganteng itu nyambut yang mau. Wong ganteng beri. Bilang apa pecalangannya? Aduh, Déwa Ratu, aku tak kenange. Cewek yang baju tangi itu cantik sekali ya. Karena aku tak kenal tuh, pasti dagang buah ya. Aku nikah dagang buah. Kok dagang buah? Habis batu salaknya deket di kolong nih. Awak nyi, ampura titiang Ibu, sinampura. Adik-adik penabuh juga sinampura Ibu, jero mangku taler yang jenggotnya samrang. Sama mangku. Ampura tiang jero mangku niki boten. Apa dane orangnya? Ten batu salak. Dagang buah niki. Dagang buah. Tapi batu akik. Adi batu akik di kolongné. Batu akik apa men gemal gedéné. Aduh, Déwa Ratu. Niko men pecalangan di ganteng niko. Anu niki. Ayo lo, ayo lo. Sang nahang nyonyon. Ya ujan nyonyon jadi belakang, Bu, dia ujan. Semangat kata orang ayah ini. Niko pecalangan ini udah nabang itu nak kenang tu aku. Bilang apa? Yé, unin nika. Nika aja. Kadeknya. Dek unin. Udah orang tu nak masuk petapa kena nakane. Adi masuk petapa? Tangan lalu mutar doang. Oh, metataw, itu metataw. Oh, iki pri nenek, con nenek dah. Habis orang biaya lewat di depannya, dia nggak permisi, permisi Bu Gek, gitu kan? Ada sayang, permisi gitu. Oh. Tepoknya nak ke belakang. Tuh nak alih bapak nah. Kisi-kisi menang kawasan belam lain tuh. Bilang apa adiknya? Bencong, bencong. Sira kurang bencong, iki kan ikang bencong. Iya nak mula bencong. Ah, kamu nggak boleh bilang gitu, ha, Cici. Enggak, jangan sayang. Oh, begal, macam tu begal. Kok begal? Bencong gagal. Ada apa belo? Hah? Nih, ijring nenek nah. Ini belakang len, ini dengar dia. Eh, adik, sayang, boleh nak kamu membalap aja celana not. Adi not. Dia, nah. Oh, tapi sukses adek ya. Dapat uang tadi sayang? Dapat uang tadi? Yang mana nggak dapat uang? Hah? Oh, yang pipinya kayak bakpao ini. Siapa namanya? Siapa namanya? Oyong, oyong, oyong. Mas mau vaksin nih. Yuda, nah, perkenalkan. Oh, Juna, perkenalkan. Siapa? Eh, Juna kampret. Juna siapa? Juna siapa? Ya, Juna siapa? Oh, Juna Tet. Iya. Dan tadi itu tuh kenyat-kenyat kena alit dan dados. Siapa kenyat, orang kenalkan diri sama anak alit, lihat nah pipinya kayak bakpao nanti. Amun cara anak alit dan dados kénten tuh. Kenapa? Halo adek. Ini AA. Ini EE. A, E, E, nggak boleh bilang gitu jenengnya. Ah, jangan apa bungut, jangan rusak leher, leher. Banyak itu pak kolot bungut nih. Ini semangat Ida Dané Surya Kuangin ini tawang. Ah, jan pang kuda bang gelis napahan. Tondén ada wantilané néné pidan itu ya kacang ingeng ya nawang. Ini tuh napi ngranang. Engkén. Pemimpin mriki sepet kakinten ngenterangé, dané menéso adat taler kedukung sareng Ida Dané titiang Suryan titiang Kuangin titiang semuanya nggih luar biasa. Titiang tepuk tangan dulu. Pangkene wau kayang tiang semangat ngatur ayah. Lah semangat jenengnya wau upah ya. Semangat coba sing upah. Nah, jangan bisa bahan kene lagi. Sing upah kacangé. Muat ngene. Bukan tuh, tiang pang boleh tiang atur ayah, cicilan sing kuping dia lancar. Tuh, ada tuh lemah selepangan seretunu. Kamu nggak boleh kan itu, Rai? Eh, tulus ikhlas ngaturang ayah. Ada ya pica, tunas sing ya, raos ada. Iya, dia nak kénten apa tuh? Ya wénten pica tunas dia, ya ten wénten. Bisa ada? Bisa nih, bantian nagih tuh. Nggak boleh, nggak pamrih gitu, Rai. Ada. Ah, jangan swastiastu, Jero Mangku, jenggotnya. Mangku swastiastu, kayak matur saking Rahayu. Rahajeng, swastiastu, Jero Mangku. Jero Mangku istri sareng lunga. Kita sareng. Yes. Ampura sing Jero Mangku. Sampai ke turun bawah kénten nika sama bulunya. Kan ngiring Jero Mangku. Salah ane ganteng tuh. Nak tuh nantang tas jangan dulu tawangi. Di komo orang tiang ane ganteng itu dia ulang. Tawang jangan di tengah mobilnya kini apa ngomong apa cap calangan. Jadi kalau kalian ngomong nenen seksi saja nenot gitu kan. Lah kalau nak orang ganteng niki aduh. Pang kini ganteng kita no, kecalang meru luung. Ih, jelas berwibawa. Kalau aduh jelek no. Apa jelek? Sandal sanglir. Wah, bibih ni matur di senapahan di jada bumi keto. Bumi sugih. Ajan ni. Ampunan, ampunan. Nak pun trauma niki, bukan juk timbung pidan. Mangkal di taman kota niki di Tabanan, boleh bang ngomong niki beli bakso, "Mas, Mas, sini Mas beli bakso, jangan di sini kol." Tawang wani niki. Mas, Mas, panjen ada pecalang nih. Oh, himonto. Oh, weh, yo, yo. Woi. Cuy, pe. Aja Pak Boyo, swastiastu. Nggih. Heeh, sinampura Bapak nggih. Ampura nggih, sering ngomong aja ade nu yo yo yo. Wong serpent bukan. Iya, bukan begitu, Rai. Itu artinya bahasa perkenalan. Oh, bahasa perkenalan. Oh. Oh, jang barong. Oh, nong nih enak nenek. Aja barong, barong. Gua nenek dibuat tuh leka, kapalek tuh kapal leka. Awas sing nyep nah kapal leka, oh ya. Mangkunya celak. Habis mangku. Geling-gelingnya mata. Yo, yo colek je tu kena alit-alit dah. Ah, mau bangkas je. Apa bahasa Inggris? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Please. Sayang, kenapa kau bengong? Dek, dek, maju, dek, dek, maju, dek. Pet, pet, nggak boleh bilang pet. Ngepet. Alah, ada bapak tuh buang, ah. Tapi tikangnya. Nih, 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 nih. Yang udah coklat atau anak? Ah, jangan maju pet, maju pet. Kita yo aja maju, kita bahasa yo, di tren kena. Tuh, dia nak sunat siang, dia ngerarapin ampunan model niki nih. Maksud lo ngeken? Ya jenggus ngepet kamu ngomong gitu, buang cang juangannya, nah. Ya niki ambil angin rabi, benjang bisa mecaru banjar di senapan. Nah, ujang banjar di senapan mecaru, iya. Tanggung jawaban bungut nyi matur keto. Aku udah nunin tuh, ya sekali dikit di senapan, yang wénten séda, wénten semeton padem, usan niku nak mabenan tuh. Oh, tawa? Nggih, usan mabenan ngerorasin nggih. Terus? Usan ngerorasin metebus. Terus? Lingihan Betara Hyang Guru nak rong telu. Setengah. Radan dah. Tengawan. Papan dah. Tengepot. Dumun ta. Né yang masalahné kéngkén? Niki béncong ta lantas mati. Dija jang Betara dosin kos Betara dulu. Betara dija orang ngikos di jelema blok ni. Kéngkén cara. Coba pesu nyi ke Tanah Bang. Nang kacok Tanah Bang ada ke kukuh. Tukang kanopi liu kanopi jainan Betara béncong to di samping 20 ringgit. Kéngkén kanopi ujan angin Betara rusing pilek Betara. Sing ada ujan angin bawa kunci Betara béncong to itu. Wénten pergi sendado nangkil anda. Ratu Betara béncong to medal Ratu mangkin. Katuran suda rayunan. Jagi ring tiang Ratu Betara tangkil ring pusat désa Dalem Balé Agung. Wénten godain Ida Betara mangkin ngiring Ratu medal priot kletek. Medal. Betara béncong to medal. Didi siapa sih bagi-bagi leka? Aduh, enak isin bumi. Eh, kan? Bapak ni sambil kena ke bangun prajani. Eh, kan? Ngujang bapak ke bangun. Ngujang ni kan? Anyang-anyangan. Uli tuni, uli di kendang tolih tang. Nggih. Oh, kini sang ulang apa? Sing muan ya ngecingain aja bapak ni besu tu. Tapi tu. Anca tolih ha. Ya cingain tu, oke dan pandu. Engken. Magending ragaan. Magending engken. Aduh, Déwa Ratu. Magending apa? Nih, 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 black sweet totona. Nah, ora Krisna nih ganteng kumis tipis totona. Ah, jadi ilah-ilah mau ada not. Bulenan kan bulenan tuh. Iya, yang penting kan orang Krisnanya manis, ganteng. Hei, kopi cara jadi 6 kilo. Kopi blulukan 6 kilo. 80, hei, mahal itu loh. Hah? Ibu, ada janda mulia ajak lu, ajak pat-pat, kata apa? Tapi Wopat, enam, terus. Daso di belakang tuh. Tengah apa klinik itu nih? Tapi nih, Kang. Nak lu tuh, nak lu. Eh, niki tuh. Sing enak niki tuh. Aduh, Déwa Ratu mules kakinya. Jelas, mules boleh ngasih. Hei, boleh di mana? Nanti terbuat rangga. Kaki. Ini ada nama menel, menel gel. Si carunyi gitu, ah. Aja kude, kude neplon, he, hello. Niki nak ngerti niki, tiang kan sombong niki tiang, niki pati si tiang ampura pati sugih niki. Kalau tiang pati sugih? Mau belanja sih tiang nambah. Sing tiang nambah. Cash, cash. Mau yang mana? Mau yang mana? Kayaknya pakai sini ke bos dingin deh, Totona. Bos dingin aja. Ada di belakangnya pecah-pecah, no. Niko lén tuh. Apa? Kekasih India, kekasih India. Mere bulbul. Tenungin tuh. Yang apa namanya? Goyang dong, goyang dong. Swastiastu, Pak Moyo. Kenapa bengong saya? Kenapa bengong? Iya nih, apa orang Pak Moyo? Napi? Ninja tipe siapa? Lo nak isi ibu. Kenal sareng, kenal sareng Pak Moyo? Iya. Suwe kan ketemu nih. Jelas lah. Oh, hari kena ngerap, kan magelut kan ketemu. Magelut tiang sing ketemu. Hati rindu dan kadi-kadi. Beli Moyo bukan karena tiang dan cidoban tiang. Dumadak beli masih ngelasanya. Tekan tiang kapingin beli. Beli hanya ratu berpala. Nangis itu. Ampura nggih, Beli Moyo. Niki nak cewek maco niki. Maling, maco. Maling dan copet. Aduh, Beli Moyo gagah nggih, pesu akah gigi. Sing akah gigi. Sing akah gigi, no. Awak, ini nak sakti ya dan tonton. Sakti napi? Tumbuh akah. Aduh. Beli Moyo. Yang mana istrinya? Eh, Moyo. Taruh, taruh. Pak Moyo lho, ampura ya, Pak Moyo pernah kerja di bengkel ya? Eh, kok tahu? Habis jongkraknya terbasang loh. Itu kan jongkrak. Apa tuh? Mainan anak-anak di sini. Mainan anak-anak. Lakdo, lakdo. Tak, tak, tak. Gak boleh bilang gitu, kamu tuh jijik tau. Di pura lo ngaturang ayah, swastiastu Pak Moyo. Mantap, sukses di jam ajaran Pak Moyo, tepuk tangannya. Macam-macam, kata lu tadi mangku. Eh, Ipan, sayang. Apa kamu sekarang, sayang? Kirain siapa lo? Bilang Ipan yang melakukan pelas, eh. Jadi mau nih gedean sama dengan wantir, no? Iya, bola somai, ye. Iki ambil ajak ke jero angin penunggun karang. Penunggun karang kadénnya apa? Cak kadénnya apa? Pengijang? Ini orang negul, sana orang negul, sana orang negul. Ini orang negul, sana orang negul. Tegul, tegul, kamu. Dek, kamu itu nggak boleh kan gitu, sayang. Lihat nah dirimu, marah tumbuh bulu, not. Men, apanya yang apa? Ini kenyang. Ampura ya, sira madué apa tukang keplok nika? Sira madué? Uli ja. Oleh ya, ibu kopi lilin. Rodangan nah, pas Lamitan ada jukut dung. Kok nak mula, yén di Lamitan mula kéto, di Lamitan mula kéto, bumi Cuma ini di depan lén, ya, cuma ini di depan depan. Ya, cuma jam lén. Engkén. Bumi Soléh. Bumi Soléh engkén. Bumi malu tanggung jawaban di BI, Bumi Soléh engkén, cuma ini di depan depan. Wénten di Lani madué semeton di Penebel. Bumi Soléh di Penebel, jelema orang lelasan. Jelema orang alu, tono nyamu, cuma dia di Penebel. Punya mana main ken? Dia wénten di Balbo, eh, Nyoman, lada nak kija lasan. Kija lasan sing alu. Nyamu tonyo. Wéh, nak lawas singkat to, eh, Nyoman, kija lada busan. Nyamu tonyo, singgah malu, nyamu tonyo, singgah malu. Oh, kija lasan, kija lada busan. Nah, zaman singkat di Penebel kan kénten. Zaman singkat engkén. Iya, iya, anak ke peken. Ya, ada yang ke peken engkén. Joli. Joli, kija beli. Masaut beli ya. Engkén, anu. Cangken. Cangken, cang ke peken. Jangken, mujan ke peken. Terus? Liku cak dek. Liku cak dek. Beli sepatu sama macak bedek. Ngomong goblok, ngomong. Eh, tenang ya, pegendak, subat abet gini nih. Umah di Penebel, ya sing nawang, umah di Penebel. Ajan, ada jadi ngaturang ayah dini di Senapahan, Pak Kuda bakah cangé ngedini. Medajo pidan tawangi tan terlambat ngaturang ayah ngigel. Tinggal cang tawang. Napi to? Sanggul nak, kok mau ujang, aduh, tapi. Oh. Kénten, yakti niki jumahné niki terutama, umahné niki uning jegég ya gobané, umahné di Kemetung. Di Gok Melong. Yén riko masanggul niki mémén ke, mémén ke mus ke pulau to ke. Kéngkén? Dadua masanggul niki mémén. Adi dadua? Niki sih. Di duri sih. Di bungut sih. Adi di bungut nah. Niko nak anu. Nah, nying nak kamu adab dah lengah. Ya, ada momen, momen saya. Ayah, kata orang ayah, kata orang ayah, belah dia. Ketemu ya kenapa senior-senior. Malu lo. Sayang ya. Heeh, kejengat, kejengit kenapa? Oh, kenak nenek no. Weh, gula itu. Masih sing ada nanang dini. Tari napi niki, Dek? Iya, tari penyambutan dari rejang, eh. Dia nawang itu. Jang. Tari pemanyaman ramo to. Pemanyaman ramo engké. Lho, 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 ini nak tepuk lindung jokot. Wah, ini sakit tuh. Coba orangnya tukang ugal mengkamal. Coba, coba tari pemanyaman ramonya, sayang. Ini tepuk tangannya mana? Oh. Ya, bagus banget. Suksma banget. Lu ajum saja cuma ugal neneknya. Ah, buang. Eh, udah pasang perkosa aja nah. Ayo, nah, aja dulu pedang. Nih, ben saya mau sini mana, ben sana. Wah. Niki nak. Ya mekate, ya mekate, ya orang mekate, ya orang mekate, ya orang mekate. Eh, mekate, ya kadoknya nah. Wih, apa? Duh, duh, duh. Coba, coba gede, coba gede, coba gede. Ya, enggak. Gisi, gisi, gisi. Gisi muncul, nah, muncul, nah, gisi. Warna, warna, warna. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Wah, uling-uling gitu. Terus? Coba gisi, Pak, gisi. Gisi muncul, nah, getol limo. Enggak, ya, suka, suka, udah, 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 sangkir, coba gisi, coba gisi. Coba gisi, gedeg gini, gedeg, gedeg gini. Oh. Aduh. Iya, tuh, nyen gitu. Maksud apa? Otak ini ngeras saja bungut, iya. Ya, jauh lagi kita, hi, maaf. Mangkin dumun, niki nak nu ten madaging niki, ampun ke Singapura koperasi terus niki. Ini koperasi, operasi, sayang. Enggak sih, koperasi. Operasi. Sukses operasi itu. Nah, Swastiastu gagal, Bu. Adi gagal. Nah, bangkong anggone. Sukses pernah tuh. Ayo, terang aja dia, Rai. Ketemu aja. Donden, itu joget, joget. Oh, pernah nang kena, Bu. Kéngkén carané, Bu? Tari panyembrama. Kéngkén cara? Ya, tadi itu ya. Heeh, sayangnya. Heeh, tari panyembrama kan udah. Ini bisa ikan panyembrama? Iya, dia metakon tuh. Dikit duweg-duweg ke kene pergi no riki ngigel, legong riki di senapan sira nguruan kadén. Ih. Oh, nyi nguruan mai? Dan dia metakon sira nguruan, gitu dia milu. Ayo, nah, ayo, ayo. Yang dia nguruan, lah, nanti dirai ketemu aja penabuh senior-senior, ketemu aja kendang Sunda di Jod, terus sing ngaturang ayah nyen kendang Sunda. Ke Penarungan saya ajak ngaturang ayah ngigel, ke Buit ada ngaturang ayah ngigel, kedék, kejengap, kejengap. Ayo, ajum saja nenek, nah. Oh, ya, kita penanang kena. Kedék-kedék nih kok nar legu. Nar legu. Ngajeng ngit. Nah, kalau kedék, nang kedék, coba aja nggak pungut nih kedék, coba nggak pungut nih kedék. Ah, cek, ini mulai kalalih tawangi, pak kedék kenyong, aja Ida Dané Surya Pangen jero mangku taler. Ah, Johnson ya di kapiak. Nggih, tapi tiang kan bani mriko jak tukang benang. Ngujang sing bani aja adé ganteng tuh. Nah, Bayu niki. Iya, kelak perusahaan tuh. Tapi tuh. Iya, cang akeh. Juang pidan, cang akeh padek pidan. Cang akeh pinang cang sing nah. Aduh, setengah. Lah perusahaan motor. Motor apa itu? Motor Grand. Motor Grand ada nih, Grand. Ayo, nah, sayang, ayo, sayang. Tari panyembrama. Kéngkén cara kéngkén. Saya bisa. Kok ini dia ngutang? Iya, ada kemudian main ke senapahan. Kudang tiban munyi orahang ngaturang ayah meh senapahan. Acarané jani kudang hari suba, kudang minggu suba. Ayan balak orahang nyi. Nang nyia. Aja ngaturang ayah panyembrahma. Kéngkén carané. Kéngkén cara ngigel panyembrahma. Bagaimana keyboard ke belakang? Oh, tiang. Ya, pokoknya I love you. Nyén beli. Beli, beli. Ah, apa beli? Bukan beli, ya, bokeh. Ah, udah Krisna itu. Dirimu itu ya. Kamu pengurusnya di sana ya. Tak gelut kamu ya. Tak gelut kamu ya. Niki tuh. Ayo, nah, ayo. Adi sing ngisi bunga di tengah apa, Ngon? Jajo, Ngon, tenang. Mana jajo tengah? Bapak. Lah, ati ngaturang ayah di senapahan di rai. Aget tuh, dua ngingko man jajo tuh. Dua ngingko. Bukan anak gedé jajo, anak besik. Dua ngingko misi besik-besik. Ayo. Ayo. Kéngkén carané gitu. Taripannya berapa? Kéngkén carané. Inggih. Mbak nyi MC dan Inggih, pidaging nawegang titiang. Ida dané titiang, suryan titiang, wangen titiang. Perkenalkan niki tari Pemanyeman Brahma. Pemanyeman Brahma, tari Panyembrahma. Oh, tari Panyembrahma. Tari penyambutan. Tari penyambutan yang dibawakan oleh Gék Laura. Gék Laura? Laura. Laura? Lanang ora, wadon ora. Iya. Iya, inilah tari Panyembrahma dipersembahkan oleh penari kita dan penabuh kita. Tepuk tangannya. Kan noleh yang nawang carané tuh, kan terpaksa tuh. Eh, takon, aku salah. Kéngkén carané. Tari Panyembrahma. Panyembrahma. Agem kanan, agem kanan. Toleh, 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 toleh ke depan, agem kanan, senyum, bungut nyi maju ke depan. Tarik ke belakang. Coba pikul mundur sambal ada tuh lengah. Tarik ke belakang, kenyang. Ada kan saja bungut nyi gitu nah. Kanan ke depan. Senyum. Manik, manik, manik. Bang, kanan ke depan senyum. Senyum. Agem kanan. Jit nyi, jit nyi, jit nyi. Coba di depan, coba di depan. Agem kanan. Jit nyingging. Alah, jit nyi mah bangkes not. Dengan tuh. Yo, agem. Agem kanan, kaki kiri di depan. Tuh, nah, lari ada tengah, apa tuh, bro? Kamu ya kon, bro? Ayo, kanan ke depan, senyum. Senyum, agem kanan. Eh, apa? Itu, Rai. Boleh jangan, jangan. Mas, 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 mas. Ayo. Ayo, sayang. Ayo. Kanan. Kanan ke depan, ya. Serena stroke. Ayo, di bawah. Kanan ke depan, udah. Udah jalan. Satu, dua. Dicari-cari sudah, ha? Kan dia boleh nih, menurut dia. Ini omang-omang ada jalan. Menurut dia boleh, dia ngigel. Melahan agem pang tekek agem gitu. Men tekek agem engkén? Pang tekek. Oh. Sedikit tuh. Kaki bergantian. Satu. Sembilan kenyam. Kéné-kéné pabebang kok. Bisa sing ngelik-ngelik, kan payu melah monot iki bisa di tengah koyong. Sing jamaya hutang to. Tangan ke depan, senyum. Tangan ke depan, senyum. Ah, kaki kiri di depan. Kaki kiri di depan. Nyalut, biasanya nyalut, oh, nyalut, oh, oh, nyalut, oh, nyalut. Stop, stop. Oke. Banyu Brahma mesti nyalut. Misi biasanya nyalut. Cedok nih. Gerakan sehari-hari dituangkan lewat tarian. Oh, tidak, tidak, tidak. Nah. Nah, tolong nih, ampura diwawankan lagi sekali. Ayo, saya pandang ke depan. Ampura dia, Bapak, kerjaan negak, Pak. Cokor Pak lu leteng. Bahasa Inggrisnya tuh. Thank you. Pandang ke depan sini. Sini, pandang ke depan. Ayo, ayo, Mama, ayo. Wah, yuk. Ayo. Wah. Panjang berapa? Berapa? Apa mesti nomplok-nomplok nas? Ngoyong di jas aja ngoyong. Niki di kiri. Itu dah kantong nasi berdua. Salut. Sogok. Sogok kiri. Ah. Tolong tukar-tukar. Maksudnya? Yang sing di Tegal Jadi pulun bu menah, selenger pulun bu. Ayo diwawankan lagi sekali. Tawang pulun. Ayo. Agem kanan, kaki kiri di depan. Kanan di depan. Ayo maju. Panjang Brahma apa terus kulit-kulit lesung kiring-kiring. Karuan itu sama yang tulen nak lima anjing isi batu akik nah. Acong saja nak ada di uang jero pas acong. Pegreke weling isi mabungkung, cang kebesik, kita makan mabungkung, udah nengken. Apa rana? Sing ngelah. Bukan ini, itu dane itu baru ini cocok bungkung batu akik. Batu akik. Gunakan kuantin untuk batu akik, katanya. Tadi kita? Bisa dia menyanyi, udah ke kayu, mati langsung mati, mati. Sakit, ada di tengah, cuma cocok. Cocok, sing apa? Mar, ya. Ayo, joget lagi. Joget, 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 joget. Niki khusus nggih. Dengan idolanya titiang katuran joget nggih. Joget bungkung suling besi. Joget buung beling sing misi-misi. Nak jubang niki. Ayo, tiang langsung nggih. Aku wénten sih, kendang kendang. Kesuunan titiang ring dija. Pasti sesonan turang kauh nih. Ane dikit empal nih. Wéh, dalam kena. Eh, Pak Boyo. Tepuk tangan buat Pak Boyonya. Luar biasa nih. Luar biasa. Tuh, yo, Pak Boyo, swastiastu. Yo nang kajo di jalan, di jalan pegambahan. Aduh, yo, yo. Yang lu, yang. Yo, seken Pak Boyo tuh. Tambangnya mati, tapi atep batis jak tanah, hei. Tentu. Swastiastu jero mangku, tiang matur saking Manah Rahayu, nak ngiring Pak Boyo nika. Nggih. Nggih. Nggih, sugih matiang. Mangkin sugra tiang jero mangku purun kenten salah. Ngiring, ngiring. Ten cingak tu wau Pak Boyo. Pak Boyo ten cingak tu. Engken Pak Boyo. Mapalasan batis nang jak dhuwur ne. Adi mapalasan? Biar atep batis jak dhuwur sih. Jadi ketua pemudanya Banjar Senapahan siapa? Asik. Ayo, yang ganteng ini, Rai. Ayo. Kan kenapa? Kan kenapa masih barang patuh? Ayo, oh yang ganteng lagi, ayo. Ngoyang lo, ngoyang lo. Itu yang ganteng itu dari mana? Tuan rumah. Tuan rumah di Senapahan. Hah? Kok kayak ayam dirimu? Kayak ayam napi? Tengah di tengah melegar, pengino langsung kio, aduh. Ada yang bengong tuh Pak Moyo. Ya, cakep, oh, kene nah, Bang Yang tuh berpikir, ya, kene nyingain silit tuh. Berpikir yang kene. Aduh, begendingan bahasa Inggris, silakan. Gendingan bahasa Inggris. Sing a song, sing me a song. Ayo, pengibingnya lagi. Siapa lagi pengibingnya? Udah mangku. Adi akéh apa dua unin-unin sepolisi? Iya, tenang, tenang, tenang. Apa, apa? Murah. Yén dados sudah titiang niku kejeroan tunasan raga prasida nih. Ayo, siapa lagi? Siapa lagi? Main, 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 main. Rebut! Bukan ampas tahu, niki bapaknya nelayan pinang. Ayo, siapa lagi? Pang taén jogéd banjar iki. Jogéd yang Suud goyang, Bu. Yolas, Bu, suud goyang tiang anyang-anyang. Ibu, tiang ada mataken. Ibu niki saking Klungkung nggih. Saking Klungkung awak nggih. Ada Klungkung? Jit kena ban tiang. Nggih. Uli Klungkung. Klungkung. Uli di Galiran nggih. Iya. Oh, dulu. Oh, kénten nggih. Ampura ya, kowe joget napi numun? Senapan. Oke, nggih, sebenarnya perkenalkan, swastiastu. Mula kénten dengan goyang nika mula. Lajur beli dadi Iya, tepuk tangan buat penabuhnya. Sukses. Lempuyang, oh, lempuyang, ampurayang. Lempuyangan serpent cang ngerti nyén. Nyén laraga nelempung. Nyén labang tiang ramping. Bing, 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 bing. Yo, jadi gitu, yo. Nyén lah adat gelanya. Nyar, nyar, nyar. Nyar, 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 nyar. Pas balung terus, pas balung. Goblok, neneknya buah. Nyén lah susuné nyangké. ngoyong. Nah. Udah, gede, gede. Nah. Yén lah rambuté dadi méga ngemuli. Gak tahu-tahu lemai. Mengalam-alam sekali rujak. Kumis bukan di apa, cara sentul. Ganti kedongdong, Mama. Ya, polangka sentul. Polangka, langka. Apa? Ada apel, ada empuh, ada empir, ada celiming. Ada salak. Hah? Apa nih? Salak. Salah. Dagang nih salak. Déréng wana jalé sambil. Hei, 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 hei. Jangan obras bungut ini. Rey, orang mencelak belum bilang bungkam, betul. Matapis di jako. Lulu. Sing nawang belulu, sing nawang belulu. Oke. Raksasa di lengan tuh belulu ada. Padané, biin. Apa tadi? Celuluk ada, ada namanya celuluk. Ah. Nah, ngol ngabas ke Tegal kan, Kak, goblok, terus celuluk. Terus caluk ada, anu, oh, lemah. Sing nawang caluk, anu, gandong, semangnya sore ke kamar mandi, terus caluk. Yeay! Aduh, pelengket, Pak. Ayo, ayo, nena, di gedang dasar. Putih, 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 gading. Saum, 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 saum. Yuk, yuk, yuk. Dia misi kena sandal, batis. Ngalap wani maju. Ngalap wani maju. Ngalap tuh apa, apa. Ada. Ada. Misi nyakur. Laman bani ngalih. Laman bani ngalih kematian. Ijak, ijak. Aduh, jantung. Ah, nyampe, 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 jantung, nyampe, nyampe, nyampe. Jantung. Nah, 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 iya, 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 iya. Tombén medal idup, genit silit idup. Indah. Ada malih tongos sing bisa. Otak apa cair? Otak apa ya cair, meleleh ke kuping curak tadi. Gendeng masih ada bermutu. Ini bisa begini nih. Itu rayu cewek. Iya. Orang landung tadi nih. Oh, sorry. Yen model ini wajah, kenapa di senapan? Intek, intek harus ada ini. Iya, ini ada lucu ya. Ini caranya coba ya. Nih. Wow, wow, yeah, yeah. Iya, ternyata buat. Tiang lali bisanya. Kemudian dapat siapa? Ibu tiang jalan-jalan sampai tiang. Sukses aman, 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 pasu, kata kaluyuran, Malu-malu dong, malu-malu dong, ayo ketawa. Malu, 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 malu dong, ayo ketawa dong. Emang lagi cantik, ti, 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 ti. Nyak seru, nyak kejauhan asne. Hei sayangku, mai babeli malu. Oyong-oyong di bucu, nyanan garang tunggu. Hei sayangku, mai babeli malu. Kalau ketemu, jangan semu. Emang lagi cantik, cantik dunia. Cantik dunia. Kamu memang gaya, kamu lebih yang gaya. Gaya cara janda, ternyata kau waria. Gaya ning gede sugra, Ratu, sesuunan titiang. Bang Yang di grup niki ipun nggih bencong sikit. Aja cantik, ti, ti, ya, ya, ya. Again. Ya, kok pada ibah dengan bisa. Again. Wahai engkau cewek, kau gaya hidup intel, kau senang bersolek, tetapi sing isi up. Woi. Woi, ini lagi. Iya. Yo, sing isi. Udah, kan, udah, udah, kan. Nah. Wahai engkau cewek, cewek, kau gaya hidup intel, intel, kau senang bersolek, tetapi sing isi up. Woi, woi. Apa, apa? Wahai engkau cewek, kau gaya hidup intel, kau senang bersolek, tapi tak bawa kompe. Kompe, kompe, kompe. Menawi titiang mangan denang. Ngata bunga cempaka kuning. Kemudian, Weh, nah itu. Mangkin wénten taluh juga tunas tiang, ya agak bemu deh, wéh. Ini ngéngkén, bicané Ida Betara, nyén tepuk taluh. Bemu kena taluh nyén. Ada baca taluh, eh? Lu, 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 Sang Hyang Kulit. Oh, taluh, taluh. Sang Hyang Kuning. Di, jamah taluh Hernia. Boleh je cuma taluh Hernia. Neng pinaka undangan udah sebenarnya. Taluh agak bemu. Kadang-kadang taluh. Iya, mriki dumun. Swara pada sampun mrika, kepenuhi siring. Nampaknya, nampaknya. Sampun saking menawa Kang Ran. Aduh. Nampaknya sira iki, nampaknya. Sira dados tenaga. Ora sugra pinaging nawegang titiang wantah tamu nyaman saking punika siring. Oh, sami. Gusti Ayu Rai. Gusti Ayu Rai. Mangkin nunggu, mangkin nunggu. Nggih, nggih. Sampun to Ida Yari niki tatas, nunggu nyakti Ida Yari niki. Matur nuwun. Jam pira, Ratu? Ada tenda. Wah, wah, menya. Tampakan, tampakan. Dumadak labda karya sida, karya sida purna yadnya duéné. Ratu Ida dané sami suksma tur titiang. Taler para penabuh luar biasa. Suksma tur titiang. Om Santi, Santi, Santi. Terus, lagi, naon titiang matur majeng ring sekang dong, sareng sami, tiang nunas mangda kumpul, kumpul.